Bonzour, eski to interese travay dan sa bann domenn la? Se bann swa de karyer ki to ena si to fer BA Honours Creole Studies, enn lisans konple, 3 an, full time, disponib dan Liniversite de Moris. Me ki bann requirements ki to bizin? Pou integre sa kour la, to bizin minimum enn C dan ninport ki lang o nivo Main dan HSC. Par exanp, franse, angle, espagnol, hindi ouswa tamil. Ki bann modil ki to kapav retrouve dan kour BA Honours Creole Studies? Ladan, to pou ena bann modil ki ansegne an kreol, franse ek angle, kouma Introduction to General Linguistics, pou konpran kouma bann lang fonksione. Deziem, Contrastive Linguistics and Translation, konpar kreol avek franse, angle ek lezot lang, osi aprann lar de la tradiksion. Trwaziem, Audiovisual Production, filme, mont video, prodwir konteni an kreol. Stage Practices, revey lartis ki dan twa, acting, ekrir pies teat, perform. Laliteratir, plonz dan bann zistwar, poem ek roman dan nou lang maternel. Kouma fer pou inskrir twa? Bien sinp, al lor sit University of Mauritius, to al dan seksion Admissions, Undergraduate Programs, apre to ena zis pou ranpli to formiler online. Pa tarde, deadline pou inskripsion 2026-2027 pe aprose. Si zot ena lezot kestion, pa ezite poz nou li dan komanter, nou pou reponn zot. Ale, nou atann zot.